Pembalap tim Ducati Lenovo, Marc Marquez percaya diri bisa menang di MotoGP Prancis 2025. Pasalnya Marquez sadar betul sirkuit Bugatti Le Mans, Prancis merupakan trek yang sangat bersahabat dengan motor Desmosedici milik Ducati. Saya gembira bisa kembali bekerja. Le Mans merupakan trek yang sangat bersahabat bagi Ducati dalam beberapa musim terakhir dan tahun lalu saya berhasil meraih podium di sini, kata Marquez dikutip dari Crash. Kami melakukan banyak hal di Jerez pada hari pengujian. Saya tidak tahu persis apa yang akan kami bawa ke sini. Tetapi saya yakin itu adalah akhir pekan yang bagus. Sangat disayangkan tentang kecelakaan pada hari Minggu, di Jerez, ujar Marquez. Marc Marquez sendiri saat ini berada di peringkat kedua klasemen sementara MotoGP 2025. Pembalap berusia 32 tahun itu hanya tertinggal 1 poin dari adiknya, Alex Marquez Gresini Ducati, yang memimpin klasemen dengan koleksi 140 poin.